Simpul TV HD. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Simpul TV. Simpul TV hari ini ada praktekkan bagaimana cara potong desainnya. Jadi kali ini ada buku ini baru dicetak. Jadi kita akan review bagaimana cara memotong pakai mesin desainnya ini. Mesin Cina lah bisa dikatakan. Oke, kita langsung aja, jangan banyak cakap di sini ya. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, sebelum kita memulainya, jangan lupa subscribe, like, dan komen di bawah ya. Semoga video ini bermanfaat untuk kalian semua. Oke. Pertama ini kan udah tahu kita ukurannya berapa, jadi kita tinggal klik aja di sini 21 cm. Oke. Nanti dengan otomatisnya dia akan ada laser ya. Coba lihat di sini. Di sini kan ada laser untuk jarak untuk memotongnya ini. Dan harus dilapisi dia. Kalau nggak dilapisi, bukunya nyenjet. Udah. Nah, dia harus tekan dulu lampu ini. Tekan tombol ini berdua nih. Oke, langsung aja kita turunin mesinnya. Bagiannya dia ini ganas ini mesinnya. Oke. Dengan posisi awal kan sudah lebih rapi. Sekarang kita akan memotong di bagian bawah bukunya. Turunin, potong. Hati-hati ya, di sini di mesin ini udah dilengkapi dengan sensor. Jadi kalau misal tangan kita di sini, dia dengan otomatis lampu indikatornya mati. Nah, hidup dengan langsung berbunyi bit. Nah. Jadi buku yang kita pakai di sini bukunya lebih rapi, yang lebih pokoknya lebih rapi lah, jadi kayak buku. Bisa dilihat. Nah, dengan harga mesin ini sekitar 22 juta. Bagi ada yang berminat bisa hubungi nomor di bawah ini, saya di deskripsi video ini saya disertakan nanti. Kalau ada yang ingin ditanyakan, komen di bawah. Pokoknya jangan lupa lah subscribe itu gratis ya. Oke, sekian dulu lah, sampai di sini dulu.